Mejuah-juah man kerina Moria GBKP i ja pa pe kam ringan. Salam sejahtera i bas Tuhan Dibata tetap nemani kegeluhenta kerina kekelengen kami. E maka i bas minggu enda alu semangat si lit i bas kita, ula kita si tading-tading lako banci mbere dirita, waktuta, lako banci ikut kita merenungken Kata Dibata si menjadi bahan PA Morianta i bas minggu enda. Kekelengen kami kerina, si teh ras si gejapken i bas kegeluhenta enda, gegehta, kengasupenta sangat terbatas untuk memahami ras ndalanken kata enda. E maka radu ras sipesikap ukurta, sipindo gegeh man Tuhan Dibata, gelah erlayas kata enda ipeseh kami bage pe ialokenndu guna sipakeken i bas kegeluhenta. Mari sipesikap ukurta ras kita ertoto. La lupa kami ngataken bujur i bas geluh kami, Tuhan. Gegeh kengasupen kula tendi kami, kerina ilayasindu, ipengasupndu kami, ras sada kesempaten si tetap iregaken kami, lako banci kami tetap erlajar arah kebenaren Kata Tuhan. Pimpin kami alu kuasandu, Bapa, i bas Kristus enda me pertoton pengarapen kami. Amin. Senina Moria kerina, Kata Dibata si menjadi renungen i bas kita ngikuti PA Morianta i bas minggu enda, erpalasken kitab Roma pasal 12 ayat 1 seh ku bas ayat 2. Kata enda iogeken kami man banta kerina. Mari siikuti manjar-anjar gelah sipepayo kebenarenna i bas menuntun kegeluhenta. Bagenda katana. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Ola pelepas dirindu jadi seri ras doni enda. Tapi berelah maka perukurenndu ipelimbarui Dibata. Alu bage banci idatndu kai sura-sura Dibata, kai si mehuli, kai si ngena ateNa, janah kai si sempurna. Cibarenda me Kata Dibata si menjadi palas perenungenta, si enggo ndai iogeken kami man banta kerina kekelengen kami. Alu tema si ipeseh i bas kita ngikuti PA Moria enda, e me kapen: Perukuren si ipelimbarui. Kerina kita nggeluh i bas doni enda, kita pasti pernah ngelakoken salah. Kita pasti lit kekurangenta si erbahanca terkadang arah kelemahan dan kekurangan yang kita miliki terjadi masalah i je. Seh maka i bas kita ngalaken masalah si terjadi i bas kegeluhenta, lit keinginenta untuk keluar dari masalah itu. Cara pandangta ngenen masalah e seolah-olah kita tidak berdaya, ras lanai bo mungkin aku banci lepas i bas masalahku e ateta. Seh maka keinginan untuk hidup senang, keinginan ngelako banci kegeluhen e dame i bas kegeluhenta, tempa-tempa seolah itu hanya mimpi i bas kegeluhen manusia. Apalagi adi sipergermetken genduari. I bas kemajun teknologi si lit i bas kegeluhenta enda, melala kal peluang si banci ncedaken keharmonisan di dalam keluarga. Melala kal merampas kebahagiaan dan sukacita i tengah-tengah kegeluhenta, termasuk i bas jabuta. Jadi kerina e sada proses kegeluhen si mberat, si harus berjuang, menata hati, pikiren ras kegeluhen harus tetap lit i bas kegeluhenta sebagai anak-anak Dibata. E maka lako banci kita enda mendapatkan satu jawaban terhadap apapun yang kita butuhken i bas kerina situasi si terjadi e, la lit gegehta bebas i bas kerina kai si hadapi kita nggeluh i bas doni enda. La lit gegehta guna banci mpedarat kita, lako banci membenahi diri kita adi kita hanya mengandalkan kekuatenta. Tapi selaku Moria GBKP, i bas minggu enda ibabai kita uga kita maka banci berubah cara hidup kita, cara pandang kita, penggejapenta, cara kita menata kerina masalah ras kebahagiaan nggeluh i bas doni enda, kembali kita diposisiken mbabai kegeluhenta iperhadapken kita ras Dibata. Terdauhen senina Moria i bas kita ngikuti PA Moria enda. ibabai kita menentukan langkah awal kembali i bas geluhta. Amin pe kita enggo ngatakensa enggo ndauh aku erdalan, enggo ndekah aku jadi Moria, tapi i bas kita ipelimbarui, perlu kal ikembaliken kegeluhenta, pemikirenta kembali ke titik nol dalam Tuhan. Artina kembali ke titik nol dalam arti bukan berarti kerina hidup enda diawali kembali enda mulai dari dasar segala-galanya, tidak. Artina caranta berpikir e kembalikan lagi ke bagaimana Tuhan memelihara, memperhatikan, dan mengajar kita. Bagem artina ipeseh kami man banta. Terdauhen senina Moria, kita akan belajar dari perikopta enda si ipeseh man banta. Gelahna kita i bas menyikapi pemikiren si enggo ipelimbarui, perukuren si enggo ipelimbarui Dibata e, bagaimana sikap dan cara kita mengikut cara Tuhan mendidik kita, erpalasken kata enda. Adi sinen Roma 12 ayat 1 seh 2. Enda mbereken pesan tentang uga lagu langkah kegeluhen kalak si tek. Lagu langkah kegeluhen kalak si tek e la hanya satu dua yang harus kita benahi. Tapi itegu Dibata kita mpekena kegeluhenta mulai dari yang terkecil sampai yang terbesar. Melala si man pekenan adi kita nggit ipelimbarui. E maka i bas perikopta enda teridah sada ketedehen ate Paulus, sada kekelengen Paulus nandangi kegeluhen jemaat i bas paksa enda. Kegeluhen jemaat i bas paksa enda, i ja Paulus i bas mbereken pelayanenna, e me kap mpeseh pedah-pedah, menyampaikan nasehat-nasehat dalam inti pengajaran, gelahna inti pengajaren si ibereken Paulus e labo dari pemahaman Paulus, tapi bagaimana Tuhan berkehendak erkelangken Paulus mbereken landasan hidup nandangi kalak Roma enda. Paulus hanya sebagai alat yang Tuhan pakai. Isi hati Tuhan dia sampaikan kepada jemaat ini, gelah perpulungen e ula hilang kendali i bas geluhna, tapi memiliki landasan kegeluhen si cukup megegeh tentang ndalanken uga kegeluhen i bas doni enda. E maka i bas perikopta enda, i jenda Paulus menekankan, memotivasi, mendorong, ngingetken, ngajarken, gelah perpulungen e si pertama kal ilakokenna e me kapen. Ayat 1, kita harus mereview kembali, mengulang ingatanta i bas geluhta. Kai si perlu si inget? Keleng ate Dibata. Kekelengen Dibata i bas kegeluhenta enda tak bisa diukur arah kerina alat ukur si lit i bas doni enda. Keleng ate Dibata si cukup mbelin e, si enggo sialoken i bas Ia mbere diri man banta kerina. Tentu keleng ate Dibata e iberekenNa man banta, Tuhan memiliki tujuan dalam hidup kita. Gelah kerina palasna keleng ate Dibata e, kita kerina labo banci mengandalken gegehta. Tapi Paulus kataken, "Endesken kulandu man Dibata saja selaku persembahan si nggeluh." Bagaimana tubuh kita ini secara fisik, kerina kegeluhenta, si endesken man Dibata sebagai persembahan si nggeluh. Artina, adi ngerana kita soal persembahan, berarti memberi yang terbaik kepada pemilik hidup kita. Em persembahan. Bukan hidup yang sisa-sisa, bukan hidup yang tanpa makna dan tanpa arti si endesken man Tuhan. Tapi bagaimana kita mempersembahkan kehidupan yang baik bagi Tuhan. Engkai maka e perlu i bas kegeluhenta erkite-kiteken kearusen geluh ersembah man Dibata menjadi biak kegeluhenta selaku makhluk yang memiliki akal dan budi. Engkai maka ikataken keharusen? Karena di mata Tuhan hidup kita ini adalah makhluk yang sangat mulia, spesial kita man Dibata. Adi kita pe di mata Tuhan ijadikenNa kita makhluk spesial sebagai milik Allah, sebagai ciptaan Allah, dan diciptakan untuk kemuliaan Tuhan, menjadi milik Tuhan kapndu kita kerina. Jangan pernah nodai kehidupan kita oleh hal-hal duniawi. E maka ayat 2 ikatakenna, ola pelepas kegeluhenta ikuasai doni enda. Memang kita tinggal di dunia. Memang kita tading bas doni enda. Tapi doni enda inganta berlatih untuk memberi yang terbaik kepada Tuhan. Dunia ini tidak bisa mencemari kegeluhen si tuhu-tuhu man Dibata. Amin pe sekelewetta i ja pe kita tading, seh kal buena ngerintak kita, seh maka erbanca daging kulanta enda lanai payo, tapi selaku anak-anak Dibata si enggo ihususken man Tuhan, harus kita bisa menjaga diri kita, menjaga hati kita. Erkiteken kai? Kita milik Tuhan. Kita bukan milik dunia ini. Nggeluh pe kam bas doni enda, nina Paulus man jemaat Roma, ula pelepas, tapi kuasai dan kendalikan diri kita. Uga carana kita banci engkuasai ras engkendaliken dirita? Paulus jelas sekali menuntun kita, bere dirindu ipelimbarui Dibata. Ola pelepas dirinta ibabai ras ikuasai doni enda, tapi beri hati kita untuk diperbaharui kapan pun dan di mana pun kita berada. I bas kita mbere dirita ipelimbarui, berarti lit pemahamenta sada hal i bas kegeluhenta. Hidup kita adalah kepunyaan Tuhan. La banci lang kegeluhenta enda selalu akan diperbaharui oleh Roh Allah yang menolong kita. E maka kekelengen kami ketika kita memberi diri untuk diperbaharui Tuhan, geluhta si tep-tep wari harus mencerminkan kehausan jiwa dan raga kita akan pertolongan Tuhan yang selalu menyertai hidup kita. Bage pe tole ikataken Paulus, alu bage ketika kita memberi diri kita untuk diperbaharui Tuhan, hati kita, sehingga memampukan kita memahami apai nge sura-sura Dibata ras apai nge sura-sura doni. Kalak si enggo ipelimbarui Dibata perukurenna ras kegeluhenna, ngasup bedaken, ini yang menjadi milik Tuhan yang harus kuikutkan. Enda doni enda kal ngenca lo man ikutenken, tapi si kuikutken adalah aku mau memberikan yang terbaik bagimu, Tuhan, dari segala sikap hidup ras pengkepbet kegeluhenku. Ngendesken kulaku, ngendesken kegeluhenku man Tuhan, akan aku persembahkan yang terbaik bagimu, Tuhan, karena Engkau sudah memberikan lebih dahulu yang terbaik bagi hidupku. E motivasita lako banci menjadi sada komitmen i bas kegeluhenta, tandana perukurenta enda enggo ipelimbarui Dibata. Kita memiliki komitmen yang jelas yang kita berikan kepada Tuhan, dan kita memiliki satu pernyataan si jelas bahwa kita la seri ras doni enda. I bas kita ndalani kegeluhenta si teh kai si mehuli, kita mengerti yang mana yang berkenan di mata Tuhan. Seh maka kegeluhenta hari lepas wari semakin baik perbahanen, perukuren, pengerana si icidahken kita i bas geluhta. Artina Moria, alu litna kita ngaloken Kata Dibata i bas PA Morianta minggu enda, Moria semakin kuat, Moria semakin hebat, Moria semakin baik adanya yang dia berikan dalam hidupnya kepada Tuhan. Em kalak si ipelimbarui, jadi la gelgel geluhta enda, la bage-bage saja. Enggo ndekah kita jadi Moria nggeluh i bas Berita Si Meriah, tapi geluhta lalap bage. E maka Paulus katakenna kai? Adi kam enggo dewasa secara kiniteken, ula nari kegeluhen kinitekenndu bagi danak-danak. Adi enggo dewasa secara kiniteken, panganna pe enggo pangan keras, lanai enda susu-susu pertendin si erbanca kita bertumbuh, tapi makanan keras, artina enggo lit gegehta arah kai si ialoken kita arah Kata Dibata e. Lanai enda kita ijolah-joleken pengajaren jaman, tapi kita sudah dituntun oleh satu ajaran yang tepat, yang benar, yang bisa kita pahami dan kita ikutken bas kegeluhenta. Emkapen erkiteken kita sudah dipelimbarui Dibata perukuren ras kegeluhenta. E maka i bas kita menyikapi kata enda, kai pe si terjadi bas doni enda, banyak sekali dari kehidupan yang kita alami, penyakit-penyakit sosial si merampas kerina kegeluhenta yang baik menjadi tidak baik. Ingat Moria, selagi kita mau diperbaharui oleh Tuhan, jangan mudah menyerah. Jangan mudah mengeluh, jangan mudah putus asa. Mari berjuang dalam kebaikan Tuhan. Beri diri kita perukurenta selalu diperbaharui oleh Tuhan. Yakinkan diri kita, adi Tuhan enda dari pihak kita, siapa yang bisa mengalahkan kehidupan anak-anak Tuhan? Karena anak-anak Tuhan selalu beserta Tuhan dalam hidupnya. Uga hebatna pe perjuangan ntah pe tantangan sosial si terjadi i bas paksa si genduari, pertemani Dibata, endesken man Tuhan, pindo gegeh man Tuhan, kegeluhenta akan diperbaharui. Langa gia dat kita jawaban dari segala masalah yang kita hadapi, paling tidak Tuhan menuntun kita memahami segala masalah itu untuk satu hal, meyakinkan diri kita bahwa di balik persoalan ada satu janji Tuhan yang memberikan kebahagiaan man banta kerina. E maka i bas kita ngikuti PA Moria minggu enda, inventarisir penakit sosial ras pe penanganenna si lit i bas kelewetta. Mungkin adi sungkun enda untuk menginventarisir kai penakit sosial ras penanganenna, melala si idah. Pengalaman enda meturikenndu i bas kita ngikuti PA Moria. Intinya, dari pengalaman itu, adina kita ngenen uga beratna pe masalah yang terjadi, mintalah kepada pemilik hidup kita itu untuk memberikan solusi dan kekuatan dalam menghadapi segala situasi si terjadi. Kedamen, gegeh, solusi, dan pe pertolongan itu hanya ada di dalam Tuhan. Mari sicari kenyamanan, sicari ketenangan, sicari kekuatan dalam kasih Tuhan si mpelimbarui kegeluhenta genduari nari seh rasa lalap. Selamat mengikuti PA Moria man kerina kekelengen kami. Tuhan Yesus memberkati. Mari ras kita ertoto. Ikataken kami bujur i bas keleng ate ras pe penampatndu man kami. Bujur persingetndu Tuhan, mpegegehi kami Moria GBKP, memberi diri, melakukan segala kehendak Bapa di sorga, sebagai wujud daripada kami adalah milik Tuhan. Bujur Tuhan, enda me pengarapen pertoton kami, i bas Kristus kami reh ku lebe-lebendu. Amin.